Nagaland Baptist Church Council aro Western Sumi Baptist Akukuho Kahakulu laga Clean Election Movement bitor Lothavi Bosti te Tuesday din second annual sports meet te janta khan clean election laga shapat loise. Lothavi Bosti to Ghaspani 1 constituency bitor ahe aro bosti manu khan para hosa te khara kuribole Lothavi Village Baptist Church para ayojon kuri kena clean election campaign rakhise. Lothavi Church Pastor Yepeka Awomi para koise, clean election campaign to bosti te poila bhi rakhi thakise aro janta khan para buji kena thik rasta chunibo lage. Aro etia WSBAK, NBCC, tai khan clean election movement etu koi kena tai khan etu campaign kuri kena ami khan la area te bi ahi kena etu program bi loi loise. Etu program loa tu etia Isor laga morom para manu khan bi bishi etu logote cooperate kuri kena etu program logote ekta kuri kena ja ase. Especially ami khan laga Lothavi village te yate etu program homoi thaka time te ami khan GB etu tai logote church khan jai kena approach kuri kena saise. Tai la mon te nohoile bi tai la bhabna ki ase koi kena etu hudibole jaise. To ami khan etu program nokura age te hi tai etu initiate kuribo. Ami khan la bosti poila ami khan bosti etu clean election te stand kuribo, milai kena stand kuribo koi kena tai etu agree kuri kena ami khan tai logo ekla nohoi kena council khan ke bi mati kena aro ami khan church leaders khan ekelogte ahi kena etu pratna loi kena etu kotha kuri kena saise. To sob manu khushi pai kena to pichete ami khan ekta date fix kurise. Aro date fix kuri kena etu bosti manu kiman ase sob mati kena ami khan etu meeting kuri kena saise. To etu bosti manu kiman ase sob clean election ami khan bi kuribo koi kena etu te manzur ase koi kena enika tai khan bi agree kuri dise. To karne aji ami khan etu sports meet te oath taking bi loi loise etu. Etu clean election la kotha te tai khan follow up kuribole paribo nai etu hudia tu, like aji first time nai etu Lothavi te ami khan ini aji etu media khan matia tu aji ase mane tu tai khan tu poila para bi clean election kure, matlab etu party system nokuri kena tai khan poisa bi nohoile bi tai khan nijor laga rasta na bisari kena enika clean election kun ke dibole ase etu ke di kena voting tu tai khan ekta manu ke dibo lage koina etu tu compel nai. Hoile bi nijor kun ke dibole ase etu hi pratna kuri kena etu ke di thake. To etu sal hi age nohoi hoile bi poila para etu enika kuri kena ahise. Hoile bi ami khan etia NBCC aro WSBAK para etu program ania hisab para ami khan bi sob milai kena etu oath taking kuri kena aji etu Isor laga osor te enika lay kuri kena ase. Kasheto aro Sir Jacob taijon election nokuribo koa tu etu tu bhal kotha he ase. Etu tu Naga society te etu bhal example he ase. Taijon close family, close relation bhitor te ase, etu para sob manu etu tu khushi hi hobo lage koina ami la side te etu janai di ase. Etu ami khan clean election move kura tu hole NBCC para spearhead kuri kena iman sal para ja ase. Etu logote ami khan laga WSBAK para bi tate iman initiative loi kena area area te, Sema area te iman Western Sumi area te bishi jai kena ase. Etu jaga te ami bi, ami la Akahutu area te bi ahise WSBAK para. To etu jaga te ami khan village council, gaonbura aru church leaders khan ami khan mili kena keneka hoile bi manu ke rukhibo nalage. MLA minister khan para kiba change anibo, etu rukhibo nalage. Dusra manu hi kuribo lage, etu rukhibo nalage koina ami khan discuss kuribo parise. Etu nije, ami khan nije hi change nokura tok tu kiman kiman generation jai thakile bi etu change nohobo koi kena ami khan etu sal 1st December te 2022 te bosti manu pura ke mati kena ami khan etu resolution pass kuri kena ase. Amar bosti tu clean election kuribo, kun bi poisa nalobo, aru bosti para etu kura piche te kun bi etu par nohobo koi kena. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.